Batuk dan pilek adalah salah satu masalah kesehatan yang cukup sering diderita anak. Penyebab penyakit ini biasanya karena infeksi virus ringan seperti salesma atau alergi. Pemakaian obat batuk dan pilek atau obat batuk dan flu untuk anak tidak boleh sembarangan serta perlu pengawasan dokter terutama bagi anak di bawah usia 6 tahun. Berikut obat alami batuk dan pilek untuk anak. Saat batuk dan pilek, upayakan anak banyak minum. Wedang hangat, seperti air putih hangat, perasan lemon, atau kuah sup dan kaldu hangat bisa membantu mengecerkan lendir di tenggorokan. Hindari asupan berkafein seperti teh karena memicu sering kencing. Ketika batuk dan pilek anak kambuh, mandikan anak dengan air hangat namun tidak terlalu lama. Upayakan untuk tetap mengalirkan air hangat lewat pancuran. Dengan begitu, banyak uap hangat yang bisa terhirup anak, sehingga napas yang tersumbat lendir jadi lebih plong dan anak lebih tenang sebelum tidur. Semprotan hidung atau larutan garam juga bisa membantu melonggarkan jalan napas yang tersumbat lendir. Obat batuk dan pilek yang alami untuk anak ini kerap tidak disukai anak karena tidak nyaman. Tapi begitu lendir keluar, napas bisa lebih lega. Jika anak tidak mau memakainya, ajari anak 6 tahun ke atas kumur dengan air hangat yang diberi sedikit garam. Oleskan minyak balur hangat, balsam anak, atau gel mentol yang bisa menghangatkan tubuh tanpa membuat kulit anak teriritasi. Oleskan pada bagian dada atau sekitar leher anak. Jika tidak ada tanda-tanda kemerahan atau kepanasan di dada, oleskan ke bagian tubuh lain yang lebih luas. Berikan 1 sendok teh madu untuk obat batuk alami anak 1 tahun ke atas. Agar lebih berkhasiat mengatasi batuk dan pilek, campurkan madu dan wedang lemon atau wedang jahe.